Idi 2019 nadaan iti katulagan ti Baguio City LGU ken Asian Development Bank para iti 45 million loan ang maaramat iti sewerage treatment plant ti syudad. Ngam sigon ken Mayor Benjamin Magalong nabaybayan ti katulagan isuan nagsanod ti bangko kalpasan ti innem atawan. Anya pa iti sumarunong adang ti lokal gobyerno. Detalye iti report ni Bridget Marcasi Pangosfian. Back to zero. Dayta ti inaklon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti sewerage treatment plant project ti syudad kalpasan ang nagsanod ti Asian Development Bank iti jaya daa pautang. Sigun iti mayor, nauman ti bangko amang ururay no alaan ti syudad ti jaya a pautang. Kinunana anabayag na isaksakat ti syudad ti nasa o proyekto ngam awan tinagbanagan na gaputan na baybayan iti konseho. Impagsana pa iti pan nakadismayana iti nasruk $1 million a grant money ana awat ti syudad para iti pan nakaipatungpal ti feasibility study ti proyekto. Ito nga, lungkot nga ako na mismong inupuan ng council yung the former head ng Committee on Sanitation, inupuan niya yan. Hindi nila inaksyonan. Dapat yung loan natin sa ADB. Ang laking bagay sana yun. Pero inupuan walang ginawa. So ano mangyayari sa atin yan? We will be penalized. Imbinglay na 72 million pesos ti baybayadan ti syudad kas penalty nga impataw ti Department of Environment and Natural Resources gapu iti polusyon iti Balili River tunggal tawen. Nupay narigat, kinunana nga agbirbirok da iti daddu mga addang tapno masulbar daytoy. 4 na buwan ko nang naghahanap ako ng pondo para dyan. Wala makitang pondo. Sino-sino nang nilalapitan ko sa national government para dyan. Gapu iti daytoy, kinunana nga awan ti daddu nga mapabasol ita no saan ati syudad iti perwisyo kadagiti waig iti bengket ken La Union. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.